Huriani Tuhatta, tapa sonang, jala tapa hohom marohata, tapu kama parmingguatam manogoton, ima minggu reminisere, topik mingguta, paidaida hinadenggan ni Jahoba. Tapuji madebata marhite-hite buku ede nomor 10, ayat sada, sahat rode ayat tolu rab jongjong mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jahoba, akadenggan ni basam dohot asi ni roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marsurak-surak musukku mida ahu, ale debatakku, marhapos at tuho doau, sayunang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, para si rohana sumurung, namadok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami, ala dilihokko anakmu nasa sadai tuhamatean humokkop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hangoluan nasa leleng ni leleng na dinasida, tatap mahami alea manami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati gorad di hami. Say sama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokkop hami. Say paeleng mapinggolmu, tutangiang nami, jala asi maroham di hami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mare demahita sian buku edeta nomor 292 ayat sada dohot ayat 2. Ende na ibaru
batik ni debata sian patik paonopon dohot lapatanna. Patik paonopon unako mamunu dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohatta dinasa na mangulu. Songoni masahatna atong rap magidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede mahita sian buku edeta nomor 710 sada ayat tolu dohot ayat tolu di ayat tolu jongjong mahita. Potima dosata tu adopan di debata. Ali Tuhan debata amanami para si roha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya sima roham mida sandok bangsomi. Se sama dosa nami saluhut na. Say sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Satokid dohu tadi koko, alai papungupungoku mahomuse, marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parmiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asiakku ho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na gijang. Amin. Marede mahita sian buku edeta nomor 417 ayat sada dohot ayat tolu. Bernito di
imana dienet sian Filipi bindu tolu ayat 10 pitu sahatro di ayat 20 sada dohot bindu opat ayat sada tajahama marsikat soring songonom mahatana si parange honon do nahinirim rap sitiru au mahamu alea kadongan jala pamanat hamu ma akan amar parange songon hamis sitiruon muna. Hamagoa do ujung nasida butuhan nasida do di pardebata si hailahon nonna di hasangapon akan ditanoon di parohahon. Paubaon na do dagikta na leaon gabe dosod daging na nasangapi hobar tu hagogoon nai ay tarpatuduk sado saluhut tu ibana. Songoni masahatna martua ma na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita sian buku edata nomor 497 ayat sada dohot ayat tolu di ayat tolu jong mahita. Tidakon ma hapor siautai songon nahina tidakon didongata sa hapor siaun di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon si Maria na gabe-gabean siaton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema marede punguan inahana.
Tabigema tikting masa di huriata di nasa mingguan. Titing HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Minggu tanggal 10 Maret 2025. Angka Romawi Parjolo titing meragam na Parjolo nama dohoti ulau pakubasyon huria nama dohoti aka kegiatan dohot pakubasyon di huria na sa mingguon toropna a kebaktian minggu 800 halak, B. Pertangyangan 267 halak, C. Sermon kategorial 157 halak. 2. Konpen Pangula Nagok Tiki. Konpen Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 20 de Boskap dipatupa di hari Senin tanggal 17 Maret 2025 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Piladuta Padita dohot keluarga madohoti kegiatan kompen. Tolu PHD manang sermon bulanan kategorial. A. Sermon ama di Patupa hari Jumat tanggal 21 Maret 2025 pukul 20 WIB. B. Sermon remaja di Patupa hari Sabtu tanggal 22 Maret 2025 pukul 10 WIB. 4. Bonataun remaja na Posobulung HKBP sedistrik 20 de Boskap. Di hari Sabtu tanggal 22 Maret 2025 di Patupado ibadah Bonataun remaja na Posobulung HKBP distrik 20 de Boskap maringanan di HKBP Depok 2 masuk pukul 10 WIB. Diundang para remaja dan pemuda HKBP Depok 2 untuk mengikuti kegiatan tersebut. Pinangido to akan natoras asa tasosoi ma akka remaja dohot naposo bulung madohoti bonatauni. 5. Pilihan khusus sagu hati. Di Minggu tanggal 10 April 2025 patupaon ni huriata do pensiun sintua tu 2 halak sintua ni huriata ima inang situa TL Papahan dohot inang situa M Simatupang do mutusi hobartu keputusan naung diputuson di rapat huria tahun 2025 on patupau di huria do pilihan khusus sagu hati tu akan na pensiun. Alani di hari Minggu tanggal 27 Maret 2025 marpilihan khusus di bagasan amplop dohita ima sagu hati tu sintua na pensiun inang situa TL Papahan. Tapatupa di Minggu pagi pukul 6 WIB, pukul sia WIB, doho di pukul 10 WIB. 6. Bunga altar. Bunga altar mingguan ima persembahan sian keluarga pendeta MC Torus inang buru sinurat. Moliate di pasat huria tunasida. Akaruas ni huria, sektor manang punguan nanaing patupahon bunga altar, boi may dihubungi sekretariat gereja. Biaya minimal Rp200.000. Napapituhon tangyang paborhatun ujian dohot seminar pendidikan. Di hari Jumat tanggal 25 Maret 2025 mulai pukul 8.30 WIB maringanan di Gedung Paulus di Patupa Huria marhite seksi pendidikan do A. Pertangyangan paborhatun ujian to akayanakon ni Huria sian SD satu perguruan tinggi. B. Seminar motivasi pendidikan na pinasahat ni pembicara Saud Sitompul atau motivator nasional tasosoi maaka yanak kota madohoti kegiatan ni. 8. Titing ruas natabba. Mamuka minggu sadarion gabi ruas ni huriat tama. A. Keluarga Adiman Pakpahan inang buru hutajulu. Nasida Rosian Gereja Masih Injili Indonesia atau GMII Jonggol. Sanari nasida tinggal di Jalan Mandor Samin nomor 54 masuk sektor Pitu Karmel. B. Keluarga Fernando Hutapea inang Depi Mare-Mare. Nasida Rosian Gereja HKBP Resort Bojong Menteng.
Saunari nasida tinggal di pesona kayangan mungil sada, blok T2, masuk sektor Siap Bethlehem. Dung sidung titingon, pinangidom matu nasida rotu jolo, lau patadahon keluarga nasida. Sia, ruas napida. Mulai minggu sadarion pida huria mainata keluarga nyonya sida butar esbur tapu bolon, do 3 anak kon nasida, sian sektor opat Sinai, nasida pida tu gereja GPIB Pelita Hidup. 10. Penyuluhan kesehatan. A. Huria marita seksi kesehatan na yang patupahan pemeriksaan gula darah sewaktu di hari Mingguan tanggal 10 Februari 25 dung sidung permingguan manogot pukul siawip di ruang kesehatan. B. Minggu tanggal 27 Februari 2025 dung sidung permingguan manogot pukul siawip huria marhita seksi kesehatan patupahon penyuluhan gizi. 10 sada janji iman pembangunan. Tapabotohon majanji iman pembangunan melalui situa permahani manang situa sektor. Daftar nang pabotohon janji iman pembangunan boy tajah dititing nang ditongos tuwik BHD. 12. Pertanyaan sektor. A. Hari Selasa tanggal 10 Maret 2025. Sektor Sada Moria nama Majabui keluarga TB Huta Barat Inang Boru Tapu Bolon tempat Gedung Lukas masuk pukul 10 sia 30 WIB. 2. Sektor 2 Betania keluarga MT Cihombing Boru Pasaribu Inganan Jalan Kediri Sada nomor 132 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Tolu Kapernaum Ingan nama Jabui keluarga El Sirait MP Boru Simajuntak Inganan Gedung Paulus masuk pukul 20 WIB. Sektor opat Sinai keluarga Nyonya Huta Julu RS Boru Sihaan Inganan Gedung Markus masuk pukul 20 WIB. Sektor 5 Kana keluarga Esi Majuntak MM Boru Tambunan Inganan Jalan Waru 5 nomor 410 Tolu masuk pukul 20 WIB. Sektor Onom Betsaida keluarga Frater Butar-Butar Boru Huta Gaul Inganan Perumbela Kasa Blok A Onom nomor 10 Sada masuk pukul 20 WIB. Sektor Pitu Karmel keluarga Gesi Mamora Boru Pakpahan Inganan Jalan Teluk Bayur nomor 80 Raden Saleh masuk pukul 20 WIB. B. Hari Rabu tanggal 10 Maret 2025 Sektor Walu Hermon nama Jabui keluarga Epar Husip Boru Sirait alamat Jalan Merdeka AB nomor 70 Sada masuk pukul 20 WIB. Sektor Sia Bethlehem nama Jabui keluarga P Sirait Boru Hutahayan Inganan Gedung Lukas masuk pukul 20 WIB. Sektor 10 Nasaret nama Jabui keluarga D Manik Boru Hutabalian Inganan Jalan Waru Jaya nomor 2 Sukutamu masuk pukul 10 sia 30 WIB. Sektor sia 10 Sada Jeriko keluarga Martin L Huta Barat Boru Barus Inganan Jalan Serimpi Tulu nomor 320 masuk pukul 20 WIB. Sektor 12 Mahanaim nama Jabui keluarga RM Sirait TA Boru Turnip Inganan Perum Taman Anyelir 2 Blok G2 nomor Sada masuk pukul 20 WIB. Sektor 10 Tolu Galilea nama Jabui Saudari Linda Nababan Inganan Jalan Mandai Raya nomor 12 Depok Timur masuk pukul 20 WIB. Angka rumah B2 titik Parhepengon saldo nihuria di bagasan mingguan tanggal 15 Maret 2025 Huria 117 juta 30.750 rupiah, Pusat 5 juta 770.074 rupiah, Diakonia Sosial 30 juta 240.010 rupiah, Pembangunan 4 juta 400 rupiah,
transitoria Rp1.70. Sa di paso-paso tuat tama akka peliani nang ulaun di huriaon ban sangap di guarna jalalas ni roa di hita ruasna. Akatiting na so jinahon boy matajah di warta nang sahat tu hita. Songoni masahat ni titing di huriat tadi bagasan sa mingguon. Mauliate ni leho matiki doho kesempatan tu keluarga na gabi ruas suria di gereja tahun. Waktu doa tempat tu persidio kami. Mauliate. Shalom Manginang. Selamat hari Minggu Madita sude. Horas madi amang padita do dihamu sude amang. Kami ruas na baru pidahan sian gereja Misi Injili Indonesia, singkatannya GMI. Tu gereja HKBP Depok 2 sektor 7. Bolu awa Manginang helani opu perisil boru. opu perisil hutapea opu perisil boru hutapea bolo inata Boloy nata renta aprianti renta huta julu. Bolo kami tinggal di Cilodong, Mandor Samin nomor 54. Bolo Guarho inang Adiman Pakpahan. Jadi mau lihat ma dihamuna mang inang di Jalo Hamu Hami GB Jemaat Baru Sian Gereja HKBP Depok 2 di sektor Pitu Butima ini. Shalom. Saya Devi Borsi Mare-Mare, suami saya Marga Hutapea. Anak saya ada 2, umur 3 tahun dan ini 4 bulan. Kami pindahan dari HKBP Bojong Menteng Bekasi. Tinggal kami di Pesona Kayangan Mungil 1. Kami sekarang tinggal di sektor 9 Bethlehem. Saya Horas Amang Do Inang. Margaku Hutapea, Guaru Fernando Hutapea. Kami tinggal di Pesona Kayangan Mungil 1. Jadi kami pindahan dari HKBP Bekasi. Jadi terimalah kami jadi ruas yang baru di HKBP Depok 2. Mulai do amang do inang nadong ison sudah. Horas mulai sa sudena.
360 ayat sada dohot luhutna, laos disoma tapasahat peleata sada A dohot sada B. Bata na basa
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita sudiak kamanginang. Lewida hurang dohita merdoperoha. Itu para asugari hita borak tu sada hurian baru jongjok kita tong do hitir hita. Jadi si pau bau dui. Pelagi melorok karuas ne baru. Majuna perjulu. Ko bertobat dui desi. Ade. Itu dah. Padua hon wida songon nalongkar don wae ngak ke gerejaun. Satu lebih kau rabuna tahun on. Jadi perlu majora akamang perenungan tuak katikinan yang roh. Mungkin dihita sonari anon danga pala tahirala dampak nih. Ala itu ak generasi tanon akan sangat terasa dampaknya ini. Kalau kita tidak berpikir ulang, mulai tunggu na tahu kamu hari Sabtu mulak mahamu. Sogut teruan danahon tu pantai nama merminggu. Tak boleh gereja be. Aingai berek kita on akan atorasna ba di tempat-tempat tertentu nama merminggu. Alanya kah bona tahun on. Rekok masih perenungan tu hita ngate. Sutung gawe saya tapajungjung gereja dengan harga miliar nanti akan kosong karena orang akan ibadah di urasana. Jadi hita ka kitua-kitua ni punga marga tapi kirime molo ikon marborong kamu berangkat tamu Jumat ni hari Sabtu mulak mamu di gereja mamu marminggu sadok di gereja mamu marminggu hurian itu hatta tajalo ma barita nauli di parpungat tasadarion imada dienat sian pesalmen 27 ayat sada sahatu ayat onom songonom ma tersurat di sini Jehovah do panodangiku dohot hatuoku tung isema habiaraku Jehovah do partana batuan ninguluku tung mida isema au biahatun molo tung roak kapar jahat mangarong-rongahu naeng mangaton sibukku aka si sosak ahu dohot aka musuku gabe martingganga dona sida jala marragean nangpe marhoron-horon parangan aka namanukku mau dang dihabiari rohakku nangpe hehe parmusuon do pakahu sai posdo rohakku disi sadado naung hupangidohon sian Jehovah sai ido hulului naing mian au di bagasan joro ni Jehovah saleleng mangolu au paida-ida hinadenggan ni Jehovah dohot mamikiri ganum sogot di bagasan joro nai ai diodingi doau di bagasan udung-udung na di ari hinamago ditabuni doau di partabunian ni udung-udung na tudolok partanobatua doau di panakok asa madirgak uluku mida musukku akan ahumaliang au jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung na yak kapilian puji-pujian
Maredde maau huhut mamalu parhinaloan memuji Jahuba. Ima sahna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di dia hita maringan, manang na di dia hita mula-ulaon, di mana kita tinggal, di mana kita bekerja, orang-orang sulit atau orang-orang yang menyulitkan, orang-orang jengkel atau mereka yang menjengkelkan akan selalu ada mengitari kehidupan kita. Di dia be. Kita tidak bisa memaksa orang lain senang, suka sama kita. Dan sesungguhnya juga kita tidak bisa menyenangkan semua orang. Dan kalaupun bisa menyenangkan semua orang, tidak menjadi jaminan bahwa mereka akan bersahabat dengan kita. Nggak dong jaminannya. Kalaupun kita boleh saja berupaya menjadi sahabat bagi orang lain, alai dang jaminya ni gabe bersahabat ma orang lain ni tuhita. Alai unang jo negatif hita mamereng orang-orang yang menjengkelkan itu. Kehadiran orang-orang yang seperti itu juga dapat Tuhan izinkan di paloas Tuhanidoi adong di nahumaliakta. Di paluas Tuhanidoi adong di komunitas ta, di inganatta, supaya apa? Supaya lewat mereka kita dapat memperoleh hagugun, kekuatan. Asa marhite-hite akan nasongoni bui lamatoras ima parrohauta, lammatang parrohauta. Bahkan lamatoras nang ima aporsiota. Jadi unang jomitor negatif kita molo dina humalia kita adong orang-orang na menjengkelkan na say ba madohon nate. Say hurang denggan rupani. Jangan-jangan Tuhan juga sedang membuat itu ada supaya kita dengan orang-orang yang seperti itu, dan semoga orang-orang itu bukan kita, makin matang, makin dewasa, makin kuat di bagasan nguluan. Bahkan orang-orang yang menjengkelkan itu juga bisa Tuhan pakai untuk menyelamatkan kita, peluahuk kita. Tudusan na songromma. Ngatong arong duradi ka YouTube pengataberenge. Jadi adong masahalak ina nang matua. Hudul maibana di sada teras di Jebu. Huroha naing paimahon si paimahon na. Ngamar tukko tibana. Jala tukko na ido andalan na. Hira-hira adong 5 meter sini, adong sahalak duli-duli na sedang main handphone sambil bersandar ke tiang listrik. Senen utiatong. Apa manang nabuhama tukot ni inatay manang na debu marupani gabe marguling atar daw siya ni bana. Dungi say inay mana ma tu duli-duli madok. Buat jo, tolong jo buat na. Alay najeng-jeng dulu-dulu yun. Sina. Buat jo. Alay si ina. Jadi ala merasa terpaksa ma inatay gabe dipaksahom mahehe. Lau mabuat tukoti hehe ma. Morok may mana siya kudulan nai. Alay dong hira 2 lakka moro tibana. Adong mamadebu sesuatu siyang gijang. Na asubari dang moro tibana pas tutulunay. Jadi
tong do ne pakai tu hati do na jeng-jengi. Jeng-jeng san duli-duli i. Na jugul asa marhite hajugulun nai moro tibana lau palua hodirina. Tarsong ni ma go baran ni ima ngulon. Jadi molotung adong pe anak komi sada rupani sungun na jugul hian. Ba, unang jotor negatif po mamereng, jangan-jangan di betu hati asalam mat kaporsiom, asalam kuat ho. Unang jotor dok po bani, nang buaro ri pertuni sa sedeon, sutur sunani muati. Tung asing maho, sian nasingon. Mulu adong sesuatu di tonga-tonga ni keluarga di antara anak kamu. Mungkin dang apalah sesuai dengan harapanmu, unang jomitor negatif ho mamerengi. Betak doi dalam itu hatta meneguhkan, menguatkan, membuat engkau matang. Amanginang di bagasan turpukta sedarion di paadar sidaut do tentang satu realitas hidup yang tidak bisa kita hindari. Pertama di do ibana bahwa memang nguluon ya, tantangan, ancaman di bagasan nguluan selalu ada. Saya adong doi. Dan dia melabeli tantangan, ancaman ini dengan musuh dan pembenci. Molo taselidiki taringot tu sebab seseorang membenci maka suguhun boido penyebabnya dua. Boidoi terjadi alani kesalahan, kekurangan orang lain. Artinya, boido seseorang membenci au alani kesalahanku, alani hahurangaku. Tentu molo oddo penyebabnya, maka obat satu-satunya solusi itu son ima ikon na berubah doau. Jadi molo alani hahurangakku doau gabe di hasuguhoko, dang adong dalakku makasuguhoko. Molo alani kelemahakku do gabe suguro hamtuau, dang adong dalakku makasuguhoko. Yang harus saya lakukan adalah saya merubah diriku. Itu tuh. Itu natikos. Airong dujol mah ngahaurangan ni mana gawe suguro ni halak dia belas sugu ni mana sok kasih ini musik kan gawe suguro hana. Nah kedua hon itu karena kesalahan orang-orang yang membenci kita. Hasalaan ni halak nama kesuguh kita. Mereka mungkin tidak bahagia melihat kita. Mungkin cemburu, mungkin iri dok karena asing. Dan biasanya orang-orang yang tidak bahagia dalam hidupnya, kita mudah, layakit dua usudina sono bahagia do di bagasan guluna. Itu teh, sedang bahagia do nak kamu di bagasan guluna, adong di sonna so bahagia nuaing, bertudu jo, dang adong namang aku. Biasanya orang-orang yang tidak bahagia dalam hidupnya, yang kurang bahagia di tengah-tengah keluarga, bahkan tidak bahagia di pekerjaannya, biasanya orang-orang seperti itu tidak akan pernah nyaman melihat orang lain. Dan nyaman nih memereng halak. Selalu saya susah do pakililaan na memereng halak na bahagia, na sonang. Alhamdulillah siya nakapardopahat taon baru na nga te akan na bahagia do hita sudia te di keluarga ta ate alani iko mampu do hita bahagia melihat orang lain. Alani akamanginang ala dang terhindari hita ima namarguar na kaning ancaman, tantangan, musuh, pembenci do kalan asing nai alani orang yang melakukan yang baik pun
bisa atau dimungkinkan adong na membencina. Na mangulahon na dingganipe dimungkinkan do adong na memusuhi. Bahasa karena kebaikan adalah musuh dari orang-orang fasik. Musuh ni siula najat do akka nadinggan. Kadang lumorohan tu si. Akka jolmana songonon ma natongon diadopi pemasmur di bagasan Turpuki. Dan itu juga lah mungkin yang dihadapi oleh orang-orang percaya dalam hidupnya. Alani sada suku-sukun boado akan porsia mengadopi tanda kutip nakaning orang-orang sulit, orang-orang yang menjengkelkan, musuh, yaitu orang-orang yang kurang atau tidak menyukai kebaikan. Buido hasitongan monang maralohon najat. Alana boido muncul keraguan di roha ni akan naburjuroha. Keraguan bisa muncul dalam hati orang-orang baik. Lumubi ma melota perhadapan tu zaman si saunarion. Nataida seolah-olah sahirana lebih powerful do ima ketidakbaikan ni terhadap kebaikan. Di pertikian natadopi sunari. Alaya manginang marhite pengalaman ni pemasmuron adong do nomotikna dua alasan kuat mengapa kita orang-orang percaya itu aman dalam perlindungan Tuhan. Na perjolo ima amat do na porsiai di pangodingan ni Tuhani. Lausido nagabe judul perikop ni ima turpukon. Luar biasa do nakaning barengota di Turpuki sungguh dia ma digobarhon parpesalmeni musuhi na ni adupan ni ibana. Molotungro akka perjahat mangarongrong ahu naing mangaton sibuku. Jadi naing mangaton sibuku. Jadi ganas seperti binatang buas menyerang bahkan di bahasa Indonesia tidak berkemah, mersaro, humeliang, ima naporsiai. Ibarat songon prajurit, songon tentara na sedang bertahan dalam ketegangan supaya melahirkan ketakutan tu musuh. Hira-hira songon ima pakilalaan ni ima parpesalmen maradopun akka musuna. Alai aha mana bui berengota ternyata di Turpuki di dok ayat 2 sada-sada mertinggangat donasida jala meragean. Mereka tersandung, tergelincir dan jatuh. Manggobarhon pabua hadada buni musui memang dang terduga. Alani amanginang unak pola terlalu baper hita maradopun akka musuh nak pola unak pola panyinyirhu kita tidak perlu terlalu ambil hati terhadap orang-orang yang menjengkelkan itu. Tengok si Joseph ate maradopun akka saudara-saudarana ahido ibana. Kamu mereka-reka kejahatan kepadaku, tetapi Tuhan mereka-reka kebaikan. Jadi unang pola paliaku roham tuak kana mangarsakiho. Ingoto do songon si Josepi nakin tuaka haangginai. Nakpe disakapi hamudo akana dingge tueu, hanaroa tueu. Huboto doi alai Tuhani ima sumakapi aka nadinggeni. Jadi Tuhan mengubah
rencana yang jahat dari orang itu menjadi media Tuhan memberikan kebaikan. Kejahatan yang dilakukan oleh orang lain tidak selalu berakhir dengan luka yang mendalam. Tengok deh. Molo tapilit do mangasahot debata, manang merespon itu dengan kasih, maka Tuhan dapat mengubah setiap luka menjadi pintu berkat. Gabe pintu pasu-pasu. Semakin seseorang memikirkan atau merencanakan yang jahat kepada seseorang, sesungguhnya ia sedang menambah kebaikan, berkat kepada orang yang ia perlakukan tidak baik itu. Jadi nama dangguron pasu-pasu do hita molo tabahen najat tudongan. Nama dangguron pasu-pasu do hita molo tabahen najat tudongan. Jadi silau kepengi. Di dalam gudang dibahen najat tudongan na, dalam gudang ma pasu-pasu jalon ni na honadang guri. Lam disekapi halak naroa tu halak na asing, lam manabay kebaikan pasu-pasu di halak na sinakapan narway. Tersoni wa sobatak. Jadi supaya kebaikan juga menghampirimu, maka rencanakanlah yang baik. Karena orang-orang baik akan aman dalam pemeliharaan Tuhan. Amat dong. Nah, padua honak kamanginang siat turpukon suan ma sude keinginan di tanah nadinggan. Tanamlah segala keinginan di tanah yang baik. Ayat 4, sadado na hupangidohon siya Jahuba, saido hulului. Naing mian ahu di bagasan joro ni Jahuba, saliling mangulwaw, paidaida hinadinggan ni Jahuba, dohot mamikiri ganum sugut di bagasan joro naing. Jadi perlu do melatih keinginan mencari Tuhan. Keinginan adalah benih. Jadi keinginan ini boni doi. Naikon disuan, naikon ditanam di tano nadinggan. Jadi akasakap-sakap taipe, nakpe sakap tadinggan, alay monodang tasuan di tano nadinggan, unang berharap atong dinggan. Keinginan itulah benih. Naik kodisuan ditanam di tanah yang baik. Morodak songoni keinginan tidak akan menghasilkan tuaian. Molo parpasal ini didok keinginan tertinggi di ibana ima mian di bagas joro ni debata seliling mangul. Mian di bagas joro ni debata seliling mangul. Walah mo di do tewo merminggu son se di puncak. Apa sama kelemu? Dia do tewo pakilalamu marsaur do debatari son merminggu sian di gedung misalnya. Biasa. Tak perlu rasa nanti. Betak dulu aing pola pikirnya berubahon. Luar meita etong do merminggu sih dan mana aing ngate. Etong do merminggu ida sih pa pengupiliat do mana poti dosa do inna kan. Sadado na kupangidoho siya Jahuba saido hulului naing mia naung di bagasan joro ni Jahuba saliling mangulo paidaida hidadingan ni Jahuba
mamikiri ganup sogot di bagasan joronai. Ima keinginan ni bana na paling tinggi. Tentu memang pangatusyon na mian di bagas joro dison dan apala sekedar mian di bagasan gedung na. Alai mian na didot na dison ima persaoran narosu ima dohot debata. Jadi keinginan tertinggi di bana ima mengisi pikiran naon, mengisi ima rohanaon dengan apa? Dengan segala kebesaran dan kebaikan Tuhan. Manang molo Apostel Paulus madok di suratna tuhalak Filipi, di Filipi 4 ayat uelwi didok ibana songonon, aku nii aleak kadongan pikiri hamuma nasa parange nasitong na daulat, na tigor, na botor, na uli, na dinggan begion, rodi sudena targoar haburjuon, na tahu puji-pujian. Jadi ido sudung keinginan di mana na paling ima tinggi di bagasan ngudon. Amang inang moro disukun sonari, ahado keinginanmu na tertinggi di ngulumon. Ahado tujuan na tertinggi di ho di bagasan ngulumon. Hagabe udo, hasanga udo, hamora udo, tong mado ho tiati. Ra molo disukunot tuhita, boido ra alusta dohonot ta asa merguna au. Asa merguna au di Tuhani, merguna au nang dihalak. Merguna au nang dibagacu. Merguna do peho akamang. Di jebum nuai. Akama do sukun nang jolo hamu jok kene. Akamang marguna do penuaing ho di hilala ho di jebu. Marguna do pe. Manang na tarhilala do. Buah marguna do pe ho inang di hilala ho di jebu. Manang tarhilala. Marguna dope akka amatan, hadong amatan ada. Marguna dope akka amata di huak kenang. Hah? Marguna dope? Marguna. Ya ada songonod deba. Jadi borhat mahiba tu sada jebu. Jadi amangi maaf mersahit ngeliling. Saya piak di podumana, setabi di podumana ni sudi. Ngamai tua mangi. Saya hudok matu inangi, inang. Hubereng persahitun niya bangun nok songoni posana. Lili ngah cicit di tahun. Mulutung bertangiak kita, tapangidu mati. Asa dipatulus Tuhani sakam na, aunang zuamang na. Ay bahasa. Nak pepiak amang tarhilala do pedi hamin. Bah, narorata. Ima hebat niaka inaon. Molo aka inairo nong piak-piak. Dang boy morot. Ngadi podoman na sude. Habi amat tay bodo pe morot. Tangyak ko mamang asay patulus Tuhani. Ima hebat na. Jadi hebat dia doaka inaun. Mata-mata ne petong do tarhilala di mana? Tarhilala do biamang. Lo mahurus petaho. Anggo amat tairo. Wala ipatulus tu hatta masak na idotong kan. Marguna do pehita sebagai natoras tu akan kota. Siak do pehatam. Ayang goso marguna be batu habi bangolu.
ala yakin au marguna do beda sudi. Dan itu harus menjadi tujuan kita. Songonak kana porsia. Marguna hita dia dopan ni Tuhani. Marguna hita nang dia dopan nya kadungatta. Sarupa do na marpungon. Song anggo sodong do marguna hoy pungoni marhua hosi. Kona marguna do tong. Asa marguna buama. Ikon tasuad do ngolutta di tano na denggan supaya kita berguna. Dia ma tano na denggan ima lomo ni rohani de bata. Ikon disido tatanam ngulutteng. Asa marguna ita. Molo sailo mo ni rohani de batano dilului ho amat do na denggan na rohai. Di pangodingan ni Tuhan ini. Masa depannya akan selalu terjaga. Harapannya akan selalu tercapai. Molo, sailomo ni rohani debatado, talului, jalat disita suan, ima nguluta. Atau ngamanginang hurian itu hata, unang mahita mabiar mamereng masa depan. Sebab Tuhan adalah terang, keselamatan, benteng kita. Masa depan yang dibangun dalam Tuhan, aman dalam perlindungan Tuhan. Orang baik, aman dalam perlindungan Tuhan. Unang mebiar ho gabe jolmane burju. Unang dok, dang adong besonari lapatan na burju. Apalagi tabe musik, dang denggan paburjuhu inna. Hebat unang di minoto nangong. Ate. Harus tutunan ngate. Dang denggan paburjuhu bahasa huruha. Iyo toto iba na. Unang mabiar hita gabe jolmana burju. Menjadi baik siapa takut ikoni detong dah. Gabe akka jolmana burju. Jadikanlah kehendak Tuhan menjadi keinginan tertinggi dalam hidupmu. Lomo ni rohani Tuhanima gabe keinginan na tumibbo di bagasan ngulum. Molo say ido dilului jala di patujoloho amat do na porsiai di pangodingan ni Tuhani. Hidupnya terjaga ala Tuhani totong mangatoi nguluna. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan Hodo Tuhan pangodingan nami. Tuhan pergugu naso hatudusan. Hodo partanobatuan nami. Rap dohoto say namangulu do. Jala sonang doa kapartigori. Ay homa jaga ibana. Mangaramoti dohot memelihara nguluna. Mauliate madihoali Tuhan. Nguluna miope naing ma husuak kami di bagasan lomo ni rohani di mata. Asa marhiti-hiti buhi ngulunami marparbuihon akka parbuih na hinalomohon ni roham. Parbuih na gudang na palason rohani akan humaliak kami. Gabe paso-paso. Gabe marguna. Gabe berdampak. Imangulu nami. Ngolu nanilehon me. Ali Tuhan. Mauliate madiho. Paso-paso ma hatami marparbue di ngulu nami. Paso-paso manang parsaoran nami di bagasan of basom. Akaruas munaro. Tupahi manasida. Nasuboy ro. Sonari dungoy. Sungguli. Paingot nang tuak kaadet kinang ro. Marsaur do tami di tonga-tonga ni joroon. Joro na pinajungjung. Inganan nami marsaur. Martangiang. Mamuzi guarmu na bedie. Ali Tuhan. Songonima akka namarlas ni roha. Alani akka pasum-pasum hatatabani akka umur. Na jinalo na sida. Baik
pribadi lepas pribadi. Nang aka las ni roha hatatab bani umur ni parsaripeon. Hupasahatami matuho. Asahoma na manabaya kalas ni roha tujuluan ni arion. Dingulu na sida nang ditonga-tonga ni ima keluarga na pe. Pasu akka na marsahit mangalew na kahamalumod din na sida na dibagasan naka pemulihan tong patardoy di adopam mo saluhu na aka ruas mo nuaing na tongon dibagasan naka pemulihan nang aka na dibagasan parsahito di rumah sakit ali Tuhan tong hubasahat tami manasida tu adopam mo sehoma nama dauni pamatang naside asimaroham satu pahimaka pangubation na nidalanan nasida aka ubat na dipersolihon na bahkan nangakasipanganon sinumon sude boydo parhitiammu mangalehon akka hamamalum nasikop tu nasida sahak mapasupasum tangammu ape honommu tu nasida akan namar sahid akan nadibagasan pangubation mauliate madiho marhite Kristus martangnya kami tuho amin. Marede mahita sen nomor 740 laos tapasahat ma piliata 2A toh 2B tu pembangunan. Tuhan mabar lingomani, ai
mapiliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan dohot na saulibasa na maulitus hupasahat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabe uap na hutsus di julum pasu-pasu may jal ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Parguguna suhatu dusan para sirohana sumurung amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus madok mauliate dohame tuho sian nasa rohanami ala diudut hodo hosanami rasi rasan waing jala di jauh hodo hami marhiti-hiti barita nauli tuhanguluan nasorasuda ditupak hodo hami marsonak-sonang mananginangi hatam na badiyay say pahot madihami rodi pinok parnami jamita nasian hatam akup nii lehon matuhami si parmahan tiroi mahuriam ay hodo pangodingan dot haporusan niyak ka namar sitaonon ala ni guarmo lehon mahamu bau ni roha diakka si pelebegu dohot diakka parugamo na asing asa saluhut jolma tumadaho jala mamuji guarmo pasu-pasu ma saluhut akka parguru akan nang masuk tu harajonmu asa tung gabe ruas na manguru na sida di huriami tabay maasini roham di pamaretanami na gumongkupami rodi saluhut dongan na pangarajay pasu-pasu ma saluhut akan namartohonan di bagasan huriaon parbadiay ma sude akan namardongat caripe say parrohay ma akan natoras mga jari anak konna nani lehon mi tu na sidabi pasu-pasu masa luhut na akka pangomoan dohot akka ulaw nami nature padao masyak kami toru-toru natamahian mangona itu hami lehon maudan dohot lasniari ditikinabe apuli masa luhut na namabalu akadak danak nasopot somarama somarina rodi saluhut akka namarsahit akka napogos akka nadibaga sa pangujunan patuduhon tu nasida asini roham na marasi asa di boto nasida pasangapong guarmo na badiyay urupi ganup na tarsosak ali si Pangulo Hajol Maun padungo hami sudi marhite siyato di porbadia asa hobas hami di hasusudan di bohal nami pargogoy hami asa huhabiari hami ho salilik kami Mangulo yamati hami asa totong miyan di bagasal lomoni roham mararia kami di bagasad dame jala mula Mangulo hami arani hagugu ummu laumanian na hinirim ni rohanami hiyan imaha sonangan sa niling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali aman nami na di Banua Gijang say pinorbadia maguaram say Roma harajon say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhamis sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangako Salele
di bagasan dame calo mapasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin.